haganupan hinarga ni Tuhanta age ija be pe hita marianan. Sogot on domma puho hita ibagas na sehat, ase paima itoruskon hita bei haganupan sihorjahononta, dear paunduk hita uhurta laho manjalo hata ni Naibata. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, Tuhan nami, simada hanami pakon haganupan goluh nami. Sogot on Tuhan anggo puho hanami humbani podoman nami, in ma pitah halani holong ni Ham dompak hanami. Paima ipungkah hanami Tuhan horja nami bei domu hubani pandiloan nami, parlobei hanami sihol ibohali Ham marhitei hata ni Ham. Misir ma hanami anjaha ipaingkat Ham Tuhan sadari on marhorja mangajamkon hata pakon hagogohon na humbamu. Amen. Hata ni Naibata banta sogot on, ai ma na tarsurat bani surat ni si Paulus manjumpahkon kuria 2 Tesalonika, bindu 3 ayat 5. Sonon ma hata ni Naibata. Sai itogu-togu Tuhan in ma uhur nasiam marholong songon Naibata, ampa marhasabaron songon Kristus. Hita haganupan na hinarga ibagas Jesus Kristus. Tangkas do iida hita ibagas sejarah ni Alkitabta on, buei tumang tokoh-tokoh Alkitab yang menunjukkan kesabaran yang cukup panjang, anjaha holong na luar biasa dompak Naibata. Termasuk ma ai hita haganupan na parlobei ai ma si Nuh. Nuh adalah orang yang sangat mencintai Allah dengan hatinya. Dan juga kategori orang yang memiliki kesabaran yang luar biasa. Terbukti do ai hita ganupan bapa inang, 120 tahun dokah ni si Nuh iporsayahon Naibata laho mambahen sada parau yang merupakan i luar pikiran ni haganupan jolma na i sekitar ni panorang ijia. Mase boi horjahon si Nuh haganupan ai? Tentu karena dia memiliki kasih yang luar biasa kepada Tuhan. Yang kedua, karena dia memang kategori orang yang memiliki kesabaran yang luar biasa kepada Tuhan. Hasabaron ni si Nuh ai do mambahen mampu anjaha sanggup bana laho menyelesaikan parau na cukup begitu sangat besar. Banyak orang yang mengejek si Nuh. Bahkan mangkatahon si Nuh kategori orang yang gila. Bahkan si Nuh adalah bukan orang yang sadar lagi. Halani ai hita haganupan na hinarga ibagas Jesus Kristus. Naha do ibani pardalanan ni goluhta on? Holong na sonaha do na imiliki hita? Holong na mangalop holong do? Atau holong halani ihaholongi do? Atau holong halani adong sesuatu marpangkaut ibagas uhurta? Jelas do ipatugas si Paulus on, ternyata kasih yang dimiliki oleh Allah itu kasih agape yang tidak mengharapkan apa-apa dan tidak mengharapkan balasan bani haganupan na binahenni ai. Marhitei na binereni Anak ni Tuhan Jesus Kristus, Anaknya yang tunggal, ai do ipaondos hu tongah-tongah ni dunia on. Jesus sebagai Anak ni Naibata merupakan sebuah tanda atau bukti holong ni Naibata yang tidak boleh diukur oleh apapun na adong i dunia on. Ra ahu pakon ham, holongta gati do halani adong sesuatu berbalas jasa ham pakon ahu, atau ahu pakon ni ham. Atau holongku pakon ni ham, gati do ibahen ham na madear hubangku, halani na madear hubahen hubamu. Atau paling jahatnya lagi manusia, halak na mangkaholongi ia pe, lang ibotohni mangkaholongi halak na mangkaholongi ia. Itu lagi yang lebih berbahaya. Halani ai haganupan, Paulus menekankan bani ambilanta on, ternyata domma adong contoh patron kasih yang diberikan oleh Allah hubamu pakon hubakku. Jadi ketika manggoluh hita, Bapa Inang, berusahalah hidup memiliki kasih tanpa mengharapkan apa-apa atau imbalan, atau disebut dengan kasih agape. Dungkon hita haganupan, Paulus mangarapkon nini bani ambilanta on, supaya haganupan na porsaya i tanoh on memiliki kesabaran. Kesabaran itu adalah sebuah kekuatan, atau kesabaran itu adalah sebuah daya tahan tubuh laho mangalo-alo, manjalani, pakon mandompakkon haganupan bage-bage hamaholon i tonga-tonga ni goluhta on. Ra hita haganupan, Bapa Inang, teruji do kesabaranta, baik parjuma-juma begitu sabar manuan, mamupuk, manjamboi, menyemprot, bahkan sampai mambahen ase berhasil hasil juma ni ai. Sonai age partiga-tiga, sonai age haganupan hita on do bani pandiloanta be atap aha be pe, Bapa Inang. Ra anggo na memiliki kesabaran ai, pasti pada ujungnya akan memiliki das hubani hasil yang memuaskan. Hita ganupan, Jesus ai ma tokoh yang memiliki kesabaran yang luar biasa. Terbukti do hita ganupan, Bapa Inang, marhite na i pengadilan di Mahkamah Agama, ditolak oleh susiannya termasuk Petrus, bahkan juga ketika i lobe-lobe ni para hakim-hakim, pengemuka-pengemuka agama porang ijia, isuruh ihatahon untuk iparsilangkon, tapi lang itolak Tuhan Jesus haganupan ai. Bahkan das hubani hayu parsilang, iporsan do silangni, bahkan dia juga yang membawa silangnya untuk silang sendiri das hu Golgata. Artini, domma ipatandahkon Jesus kesabaran yang luar biasa i tongah-tongah ni goluhni sanggah manggoluh i dunia on. Nah, ham pakon au, Bapa Inang, sejauh apakah kesabaran yang kita miliki? Anjaha sonaha do homa ni hita memiliki kesabaran i tongah-tongah ni goluhta on? Anggo marstaronon, sabar do ham. Anggo ibagas hamarsikon, sabar do ham. Atau jangan-jangan kita ini sabarnya hanya saat bersukacita, tapi sanggah dompak harat persoalan ai pakon sitaronon ai, lang sanggup anjaha lang sabar hita laho mangirik-irik anjaha iirik-irik persoalan ai. Halani hita ganupan, Bapa Inang, domma ipatugah ambilanta on tokoh orang yang paling memiliki kasih, yaitu Allah. Anjaha tokoh orang yang paling sabar di tengah-tengah dunia ini, yaitu Yesus Kristus. Halani ai ham pakon au, Bapa Inang, mari kita belajar mengikuti, meneladani aha na domma ibahen Naibata, anjaha aha na domma ibahen Tuhan Jesus Kristus hubamu pakon hubakku. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Tuhan. Hotop do hanami lang sabar bani goluh on. Anjaha hotop do hanami, Tuhan, tidak memiliki kasih agape. Tapi marhitei ambilan sogot on, pagolpa Ham ma hanami, supaya hati kami, jiwa kami memiliki kasih seperti kasih Allah, supaya kami memiliki kesabaran, kesabaran seperti Kristus. Dalam nama Yesus Kristus, hanami martonggo ampakon martarima kasih hu Bamu, Tuhan. Amen.